Cocomi militant singna angang ahum yauna miyoi tarukpu tamthina Hatkibagi Mayokta Coordinating Committee on Manipur Integrity Cocomi na ngasidagi Central Laingak Office Pumba Thingzinkray. Matam kaktaba protest chathabagi khongjang lauthokibagaloinana Cocomi militant singi mathakta military crackdown chathanaba Central Laingakta akanba maongda demand tawrakli. Kaisampata laiba IPSAgi office ta pangthokpa pawgi mifam amada IPSAgi Vice President su oiriba Cocomi gi spokesperson Khuraijam Athaubana Cocomi militant singna nupi angang singi mathakta tamthibali chatharakpa amadi Manipur gi asuk luraba tanfam yauraba fauba center amadi state laingak na tumina laishinba asi awang bathakta yaningde karigumba laingak na Cocomi militant singi mathakta action laudraba amadi irang asi loishinabagi damang athuba matamda thabak paikhatrabadi hena akanba khongjang sing changsilaklagani hairi Koi Manipurda Kudakagi Horakanda, India government gi Marueba, Loisang Singh, Punamak Central Office Punamak, Matam Kaptana Koya Tinga, Tamzanjare, Academy Institution, Amadi Health Kamari Lenaba, Essential Service Natana, India government Gamari Lenaba, Tokton Kudima Kudakagi Tinga Tamzanjare, Maduda Natana Koi, Manipur gi Huzik Ladiba, Lengak Paibda, Amadi Lenga Sigi Sarukamu Weriba, MLA Kudimagna, Atubada, Punkun Marigi Manunda, Bakoi Punjalakanda, Chin Cookie Narco Terrorist Group Singh, Suspension of Operation de Ladiba, Armed Militant Cookie Militant Group Mayamasi Matakta, Punkun Mari Manungda, military crackdown on Mataurakanda, Makoesi, Manipuri, Lamaidagi, Taktok Nanabagi, Akan Matabak Pakapangam, the Targadi, Manipur Miam, Makoi Matata, Akan Mokongjang Yamama Junction and Nanbagi, Hariba, Sinil protesters, Handulatanakoi, Junction and Nanaba,